What is the French verb for to deepen, make deeper? A. Approcher. B. Approprier. C. Approfondir. Et la bonne réponse est C. Approfondir. What is the French verb for to borrow? A. Encaisser. B. Enfoncer. C. Emprunter. Et la bonne réponse est C. Emprunter. What is the French verb for to linger? A. Atteindre. B. S'attarder. C. S'attendre. Et la bonne réponse est B. S'attarder. What is the French verb for to constitute? A. Consommer. B. Constituer. C. Consister. Et la bonne réponse est B. Constituer. What is the French verb for to desire? A. Désister. B. Désintoxiquer. C. Désirer. Et la bonne réponse est C. Désirer. What is the French verb for to displease? A. Déployer. B. Déplaire. C. Déposer. Et la bonne réponse est B. Déplaire. What is the French verb for to bomb? A. Border. B. Bonbonner. C. Bombarder. Et la bonne réponse est C. Bombarder. What is the French verb for to display? A. Éteindre. B. Étendre. C. Étaler. Et la bonne réponse est C. Étaler. What is the French verb for to unwind, unroll? A. Dérouler. B. Déposer. C. Déployer. Et la bonne réponse est A. Dérouler. What is the French verb for to conquer? A. Considérer. B. Consentir. C. Conquérir. Et la bonne réponse est C. Conquérir.